Bekkunore juju, mo nangan Halaram. Mui arekbar ei je Chakmagunor je Buddho dhormo palanor bepare jigun bhikkhu agon ebong bhikkhuno loge loge jigun dayok dayika agon, sigunor Buddho dhormo palana bisoy ninei amar je bono parbotto bibhinno dhoronor bedabed je hi honne oi, ama sidu je songho agon bedabed, se bisoy ninei mor ekkena mone hotte hiju hoyekkani hoda hobar, senotte mui ecche live-ot ecchong. Mor judi bhul truti oi thadi oi, mui khoma sangor tomattun. To prothom olode mui Buddho dogan banor je main je concept jiyen age, ba basic je concept, siyen mui jododuk peyong mo giyane, mui siyen mane hi honne oi, mui siyen tuli dhurim. Te mui jiyen peyong, siyen olode Siddhartho, te do Suddhodonor po elo. Te ei prithibir moddhe manuchchune je dukko, hosto, jora dukko, bedi dukko, priyo jon biyog dukko, bibhinno je dukkor karon hi, hitte duk pai, se bibhinno tare bedito guri do ai. Te senotte bibhinno mohapurujottun te bibhinno dhoronor te se bisoy ninei proshno jigges gocche. Ebong te guru thagur banenei banenei tarattun se uttor huji pebar seye. Prottekti guru thagurune tare se uttoran duon, kintu Buddhor tar satisfaction no oi, mane Siddharthor oi. Jar karone tini ba te monosto gojjede sei sottor sondane te lamibo. Senotte te hi honne sonar songsar, rajbari, rajprasad seni te pele jeinei jei, te hi honne oi sottor sondanotte te griho teg gocche. Dirgho te hi honne oi dhyan sadhonar por te gyan peye. Te gyan peye mane senittun duri tare Buddho upadi ba te Buddho hijebe tare hon. Buddho mane gyan. Te gyan peyede ai. Te Buddho hi gyan peye? Te peyede olode Bhogoban Buddhoi prothome te hoyede hi, sari arjo sotto hoda hoyede. Seran arjo sotto te peye. Hi hi se ar arjo sotto? Jemon songsar hoyede dukkomoy ba dukko sotto. Sen ek, sari arjo sottor moddhe. Dui, dukker utpotti sotto ba dukker karon ase. Mane dukko je utpotti oi, tar pisone karon ase ba karon age hoyede. Tritiyoto, dukko nibaron joggo ba dukkoke niroder sotto, mane nirod gora jai. Ebong choturtho olode dukko niroder jonno osto ostangi marg, mane attogan pot, mane ikko bekti te obolombon guri sola poribo. Ikkunu se attogan pot hi hi? Se attogan pot olode sothik dristi, sothik songkolpo, sothik bakko, sothik kormo, sothik jibika, sothik proyog, sothik sriti ebong sothik somadhi. Ei attogan pot hoyede je bektibo judi ta jibonot te ei pottan pateyo gurinei te judi soli paribo, tar jibonot iho jibon ba poroborti jibonodo suk ar suk ta borsito obo. Iyen hoyede Buddho ei attogan pot. Ikkunu sorgo, norok, Brahmapuri sini olode ami no degi. Sini hi honne oi, mui siyen dubebare hoi no parong, jiyen iye. Tobe ei je sari arjo sotto ebong osto ostangi marg, je pottan un te degedi, Bhogoban Buddho hoyede, te Bhogoban noi. Mui olonge ekko pot prodorsok. Jara ei pottani mani solibe, tara hi honde oi, nirbangami obak ebong sotto pode solibak, tara suk pebak. Ikkunu mui karore sorgo ba, sorry, nirbangami mui guri no parim. Jar kormo phole tei, mane, tar kormo pholei te obode. Mui mana pottan mui degei dilungi. Ikkunu mui karore icche bole mui norogot o jei no parim, mui sorgot o jei no parim. Mui olunge pot prodorsok. Tobe ei pottan, mo pottan jara solibek, tara olokke supode porichalito obak. Kajei ikkunu sei Buddho dhormogan aste aste bibhinno prithibir moddhe sori pocche. Tobe ikkunu dhormogan hi oye? Dhormogan bibhinno jado loge, tar culture, sanskriti loge bibhinno jado sidu tie up alada alada gurinei tie up oi jiyegoi. Senotte bibhinno dejot bibhinno dhoronor Buddho dhormogan ekkena palon goron. Main concept-an ek, kintu erpore culture-o loge mili jiyegoi. Te se hodan hitte hongor, ikkunu mui jang ama Changmaguno sidu. Ama Changmagun hi honne oi, ami Buddhist, ami Buddhist holei, Buddho jati holei. Te Changmagunor Buddho dhormoan specific Changmaguno sidu mane prochar gotte de olode Mahapurush, mane iye, hi honde oi, dejot Bonobhanter mane utpotti onai. Karon ta at dhurinei je Buddho dhormoan ama Changmaguno sidu motamoti ekka bishal akar dharon gojje. Ikkunu te Changmaguno sidu dhormogan prochar goronai Changmagune prai 95% moto Changmagune mane Bonobhantere manon. Ebong tare dhyan sadhona gocche bilinei tare Bono sobdobo upadi don. Bono sobdobo upadi don. Ikkunu te do nirban jame jiyegoi ba sorge jiyegoi. Tar porobottite ikkunu ta sicchogun te guri jeye kina mui hoi no parim. Ikkunu hi honde oi Bono sobdobo dinei mane alada ikkunu songho oi jiyegoi. Ar sei poredi ek dagi sei Bono songhogunore no maninei Parbotto songho nang don. Tahole Changmaguno sidu Buddho dhormo prochar golleyo, ama palon golleyo, ama Changmagun di pade bhag oye. Ikko olode Bono, ar ikko olode Parbotto. Kintu mor question-an ba proshno-an olode, Bono sobdor ortho je jongol, je jar, Parbotto ortho yo je jongol, je jar. Tahole ami Buddho dhormoan jodi sothik pali di oi, tahole hi honde oi amar Bono Parbottor hi honne ama sidu no gorana uttom bile mui mone gorong. Karon ama Tripura sidu hi honne oi Bono Parbotto nine bibhinno dhoronor ekko songho arekko songho loge mili no pare. Ikko songho arekko songho milile bibhinno dhoronor hi honne oi, tara tarar moddhe hi honne leng maramari goron. Ami sadharon dayok hijebe siyot hi honde oi, ami ar bhantegunore hissu hoi no pari. Judi iyot ama dayokkunoro dai. Karon hono hono dayoge bono bhikkhu monunore posondo goron, sigunore anon. Ar kisu kisu mone goron ami bono bhikkhu noi, ami parbotto bhikkhu gom pei. Thik amar moddheyo divide and rule oi jiyegoi ama Changmaguno sidu. Asole mui mone gorong siyen noi. Mui jiyen mone gorong, ama Tripurat Changmagun do gai Mok, iye, Buddho dhormo no palan, Mokkuneyo palan. Changmaguno sidu dhormo prochar guribatte jeinei jei, mui mone gorong jemon dhoro, Pejattol Bhikkhu Songho, Raimamili Bhikkhu Songho, Pinibam Bhikkhu Songho guri thana dorkar age. Se Bhikkhu Songho nirike sara Tripura bepi ikko Bhikkhu Songho thana dorkar age. Ikkunu ama Tripurat hono bairettun, je hono jagattun judi dhormo prochar guribatte ejonde oi, tahole Tripura Bhikkhu Songho under-e ba Raimabeli Bhikkhu Songho under-e nangan notibhukto guri gurui hi honne oi dhormo prochar gorana uttom ba dorkar. Karon ikkunu hi honde oi, ikkunu hotat kore ikko bibhinno jagattun ikko bhante ebo. Er pore hoi ekko hi honde oi, se bhante bo ebo, tar 1 bojor ole jei paregoi, 2 bojor ole jei paregoi. Te hon uddesho ninei ecche, ba hitte ecche, ami do hoi no parir. Mane rong bostrogan loye, mane ama sidu ecche, ami paler. Er pore ami hi honde oi, parbotto ar bono nang dinei idu idu somodan di songho mili no paron. Ei je somossani, sini asole thik noi. Te bhanteguno bepare yo mui siyen hong, jemon parbottogun, ama iyot, ama parbotto bhikkhuguno hon bhikkhubo agede ai, je suppose mui nijere mui siyen hong, je gom ikko parbotto ama mane hi honne Changmagunottun hono ikko gom bhikkhu agon kina. Je bhikkhugunor hi honde oi nidisto hi honde oi tar mane dhoro na gorot hono ekkan bejal oye, jar hono hebar debar nei. Onek somoy bibhinno karon bosoto tara bhikkhu ondoi. Tarar nei moddhe sikka, Nei mane koroniyo bab. Ebong ki tara je manuchunore je dayok dayikunore je dharmik guri tuli dibek, tara to setto manu nei. Ar hi honde, ebong ki bihar, mane bibhinno dhoronor bihar, dhormo acharon, siniyo mane dhormomoti guribar khetreo tarar settoman iye no degong mui. Hono ek somoy do ama sidu je bhante une elak, tara tara hi honne hono ekkan dhormo onusthan gele daniyo bostu uni ninei maramari guribar upokrom oi. Suno jeye siniyo. Ar uttuno jigun bono hijebe ejon, siguno hi honne oi eto bile bekkun gom, seno mui no hom. Siguno tara do dhormo hoda hoi janon. Manuchunore mohito guri janon. Jar karone tara sittun ebak. Ei pore ekkan hoyekkani hoda hobak manuchune sini. Iye hi honne tara hodani ikko ongso bicches guribek. Er pore idugo loi ar sidugo loi moddhe birat partokko oi, ama sidu ekkana tanatani oi, monomalinno oi. Te mui mone gorong dhormo prochar gurile te jittun pai te dhormo prochar gurok. Jehetu ami Tripurat jehetu dhormo prochar guribo, tahole amar Tripurar Bhikkhu Songho under-e theinei te dhormo prochar gorana bile mui mone gorong. Ar e daittogan amar Tripurat bek hi honde oi je dayok dayikagun ebong Bhikkhu Songho jara agon milinei mili jate ami dole dale hi honde oi ami palei pari. Amar moddhe bedabed jate no thai. Ami hoyekkuri Changma agi, Buddho dhormoan pale amar moddhe bedabed. Te ei jinissani jate no oi para, mui hi honne oi, ei hodagani mui amar jara dhormo palan, siguno bisoyeni mui tara sidu mui onurot gorim. Ei hodagan honar pore hi honne oi, mui aro arekkan hoda hom. Jemon dhoro, amar hi honne oi je iyet, je dhormo procharanor jemon dhoro na, amar sidu jemon Mog bhante agon, ikko Raima Valley Bhikkhu Songho ole magen, sigun hi mane gai Changma un obak, igun obak, nahi tara onnanno hi honne dhormobali uno tara obak? Ama tarattun mane tara loi ekkan hingiri guri para jai siyen. Mane gorana dorkar age, jate bibed jinistan noi dhormo palon gotte jeinei je. Karon ami jodi bibedtan thaide oi, hi honne oi, siyen thik no obo bile mui mone gorong. Amar ek ona dorkar age, ami jehetu Tripurattei, amar je keu dhormo palobatte ejok, ami gyato ona puribo, ittun milinei mili dole dale songhoboddho bhabe ami dhormogan palibar chesta guri, tahole siyen subo mongol obo bile mui mone gorong. Ei hodagan hoinei mui iyot, mane hodagan mui iyot thum gollung, ar bekkunore juju.